Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARSA ye hóraf goijjé hén hoité sótto hétolla tuáñra ARSA ibare, ARSA ibar nam dó dóri no zano dé, no faro dé, ARSA ibar nam dóri no faro dé, ARSA ye hóraf goijjé dé hétolla ya. Nam dóitte córom lage dé tuáñrattú ARSA ibare. ARSA ye hóraf goijjé, diyé, ARSA ye guñça hóraf hone goijjé, fura Ruáinggaye goijjé. Abu Ammar háliga goijjé né hono? No gore. Fura Ruáinggaye uçíyore Abu Ammaror fúañtti dhóar diyé maijjé, tanacók maijjé, militeri maijjé, mari dóri sade. Te añára musolmanottú hátiyar hom, kaferottú hátiyar beci. Te maijjé hátiyar beci hísafe añáráre mariyore, añáráre híjorot goráiye, híjorot goijjí. Te híjorot goijjí dile añára maijjé, tará maijjé, musolman maijjé de no, musolman ziyata, musolman hoóde íba jihad goijjé, kafere añáráre maijjé, kaferore maijjé de jahannamot di. Kaferore maijjé de añára jahannamot di. Te mari baujud añára híjorot goijjí no. Híjorot gorí Bangladecor modde aijjó híjorot goijjí. Híjorot gorí baujude te uçé hóraf, hóraf óigiyé, hóraf golti óiye, adde sóiyi óiye, diyé híjorot goijjí. Bangladecor kemor modde híjorot goijjí na. Híjorot gorí baade yiántu 7 bosór, 8 bosór óiye, tui political wala manúic, tui political demak asé de tottú manúic, hátiyar mara foribó hé no hoór, kún diya foribó hé no hoór, te kún doya manúic de uggúa banai de no faillé aijjó. Uggúa kún dibálla saá de Arkanor zominor modde góille goi de ehón lada lada, ehón saá de thaime thaime, thaim to, thaime thaime ehón saá de militeri loi lorai goijjé yó, militeri loi lorai goijjé yó, kaferore jahannamot diyé yó. Ehón, ehóno ujutor modde asé yó, hátiyar asé yó. Te híbar nam dóri no faror de, no faror, tuáñrattú córom lage, córom lage, híbar nam dóri no faror. Te córom lage hísafe híbar nam dóri no faror hísafe, tuáñra de uggúa banai no faro, aijjó etodin 8 bosór fán political goródde, politics goródde, ó baade diplomacy goródde, demak loi ham goródde, te uggúa de banai de no faro aijjó. Ar gura Ruáinggare taawun gorí de no faros, political diyóre tor demak modde endilla political asé, fonná asé, foñací asé, digiri asé. Digiri asé, tui de aijjó de uggúa de, 200 lak, 50 lak, 60 lak Ruáinggare ek kattár modde banai no faros. Kiyá? Banai no faros kiyá? Tor foikká, tor foikká 1 lak manúic, 100 manúic fóuj kiyá banai no faros? Hé, Okaruddin loi mili, Okaruddin mori giyé goi, Rezauddin aiccé, Rezauddin loi, tui loi mili, tor bái zibá asé, Kukiling asé, ibá loi mili, zibá háte ol haça ippa asé, ibá loi mili, Rezauddin asé de, Noseleng asé de, Tungin asé de, iín loi mili, banaiyó, tuáñra uggúa banaiyó. Dekír, social media mazé banaiyó, honnán hoilé ARSU. Te ARSU banaiyós, ARSU re banaiyóre kaferolla banaiyós de né, ARSU íba naki musolman maribálla banaiyós de, yián hoiyóre aiyó. Thaime thaime, thaime thaime zaiyóre foóila sáatot mazé ARSU híbaye miliyóre tor suké dikkós, Okaruddine, Rezauddin, Rezauddinor gale hoiyé, Rezauddinor gale hoiyé de tor hane fúinnos, Rezauddine awwal cúruttu íba party banaiyós, íba ki hoór party banaiyé íle miliyóre, honnúa hoilé, ARSU, ARSU íbare banaiyóre ki goijjós, foóila sáatot. Gura gura pablikor muzulumor mazé de yián no hoóir. Foóila sáatot zero point fura diyós, fura diya faiyós. Beggúne miliyóre zero point fura diya faiyós, zibá party banaiyó, tuáñra birat political, birat digiri ola zin asé híne banaiyó de íbaya. Fonná ola ókkole banaiyó de íbaya. Zedún digiri ola fonná foijjó de asó, political zane de manúic asó, iíne banaiyé de híba ARSU party. ARSU party zibá asé, banaiyó terrorist party híba loi agottú zero point mariyóre musolmanore mari, mosóin madarasa furai di félaiyó. Baade híba háde haré loi miliyó, foicá hábaiyóre Bangladecor hókumot loi miliyóre, toi mariyóre sáde mosóin madarasa furai di félaiyó. Aró ki furai diyó hoilé lengara manúic, leng, atur, adá manúic, din murobbi manúic, háñçi no farer, lori no farer, soli no farer, hín beggún furai di féla faiyós. Furai di féla faiyós. Hone? Tuáñra Rezauddin, baade Tungin, Neseleng, baade Ayub, tor bái, Kukileng, Olhara Ayub, iín loi miliyóre tuáñra íba banaiyóre, party iín banaiyóre, musolman iín furai di félaiyó diya. Tui hój goijjós en hoiyós, sairgúa sairgúa hój goijjós en hoiyós, baade sairgúa sairgúa hój gorí baade saáde Allar loi wada gorí aró Baitullah dórim bóli sóong háiyaré aiyór. Toi híin sóong háiyaré aiyór de híin maribálla goijjíla de néki? Híin no maille híin hone hone maijjé de tui hoói faros, híin olo juab diyoré ai. Hone maijjé de híin sofai diyoré ai. Hone hone zero point mara bái yían. Yían sofai diyoré ai. Tui hoói faros. Tor báiyor hotá tui hoói faros. Kukilingar hotá tui hoói faros. Olhaça Ippor hotá tui hoói faros. Rezauddinor hotá tui hoói faros. Neselengor hotá tui hoói faros. Thúnginnar hotá tui hoói faros. Híin hoóiyoré juab diyoré ai. Toi baade tui saáde Mog bale Mog loi miliyoré agottú military re dafaiyum. Military re dafai baade amattú añára Mogore dafaiyum, hon no? Ehón añára Mog loi miliyoré military re mariyum. Toi ela añárar musolmanore military ye maribó, Mog bagiye eçé hottú maribó. Ziín fóuj diyós tui military r fúañti fóuj, Mog bagir fúañti fóuj dibi. Fóuj cúndori ade, eddine 25 zon, 20 zon, 30 zon dóri mari félaibo. Toi añárar Ruáingar tháigan asé né? Tui de beci fonná foijjó de manúic ókkol. Tor hotá híin hoiyór din ek hodó háçer né, háitte né, hotá híin ekkán gorí háitte né, ekkán hoiyór aijjai. Ar baade toré, tor hotá híin háitte de maincé hozone toré sabut goijjé, yíano tui hoiyór aijjai. Kiyólla hoiyór aijjai, hoó bóle tor hotá añárattú no lager. Tottún manúic uggúa añárattú no lager, lekin tui ehón Allar loiyóre wada gorí aiccós, tui saáde Baitullah dóri sóong hái aiccós, hétolla tor hotá biccác zai de hétolla. Tor hotá lekin biccác zai, tor hotár mazé dam nái. Kiyólla tui saáde Allar loi wada goijjós, yíanor biccác giyé, kiyólla musolman hoóde ibá Allar loi wada goijjós, yíanor biccác za foribó. Baitullah dóri sóong háiyós, biccác za foribó. Lekin tor hotá zedún hoiyós, yíanor mazé dam nái, kiyólla hoilé, toi uggúa foñací hoddúa, foñacír hotá endilla no. Foñací hoódde ibá asé de ehón 7 bosór ói giyé goi. Foñací hoódde ibáttu ki gorá foittó? Tuáñra ziín Okaruddin asé, giya Okaruddin accíl hoóila, baade Rezauddin óiye, hariyóre loiyóre sóde nize baade hókumot, nize baade asé dhoóñr kualar, lidar kualar. Baade héçe bútore goilló goi, Neselen Thongin iíno goilló goi. Baade tuiyó goillós goi, Formiya giya, maiyafuaí duizon goillé goi. Iíne tuáñrattú héntu miliyóre, etodin 8 bosóror bútore tuáñrattú kúnda óiya fathi banai fara foittó. Musolmanoré tuáñra zodi añárar mozolum Ruáingalla zodi Arkánor zobinolla zodi ham gorór hoódde óile, tuáñrattú etodinor modde banai fara foittó. Kiyólla banai fara foittó? Mone hoilé añára Ruáinga ókkol, Ruáinga zedún 50 lak, 60 lak asé, iín beggúnore fonná no zane hon hoór tuáñra. Híinoré alada gorí aró, alada gorí eriyóre tuáñra zí fonná ola foñací ókkol, dhigiri ola foñací ókkol asó, political zano de manúic ókkol asó, asó de híin tuáñrattú híin miliyóre, tuáñrattú etodinor modde 8 bosóror bútore tuáñrattú kúnda óiya fathi banai fara foittó. Tuáñra de kúnda óiya fathi uggúa de banai no faro, aijjó keén tuáñrar ibá siyasi óilo? Ar musolmanoré basaiyó de no faro, musolmanoré lada lada fottí din Moge kafere marer, yíanor mazé honódin tuáñra Mog bagire hoóiyoré aái no faro. E Mog bagi, tuáñra añára loi uggúa, tuáñra añára loi uggúa, añára hók saidde, tuáñra hók saidde Arkanor zobinot. Tuáñra añárar musolmanoré no maijjó, añárar musolmanoré tuáñra thulkidde no maijjó, añárar musolmanottú sáde tuáñra thiañ tuli no háiyo, añárar musolmanottú sáde guru sól luksan gorí no felaiyó, yían de hoóiyoré aijjó ezzon aái no faro. Tuáñrar foñací ókkole kiyá? Corom lage de niki? Yían hoito sair. Toi tui hotólla tuáñra alada gorí unor fonná nai de, inore alada gorí aró. Tuáñrattú banai fara foittó. Eé, elat, tuáñrar ela edde iri añára. Tuáñra foñací ókkol inore feçot foçot bóri. Tuáñra zedún dhigiri ola fonná foijjó, híinore foçot bóijje hone? Amam Ruáinga ziíne fonná no foré, 40 lak, 50 lak ziín Ruáinga fonná no foré, iíne tuáñra 3, 10, 20 zon, 25 zon asó de iínoré, direct sáde foth asé de faiya foçor, foçor mazé bóri félai, háitte háitte bóri félai tuáñra 10, 20, 25 zon iínoré. Bóri félai tuáñra edde táko, tuáñra abas ódde no kúliyo, fura 50 lak Ruáinga ham gorí ehón zar. Ehón Allar jamaátor bútore kúnda óiya e fathi asé, Militerir fúañti yó goillá asé, hátiyar alhamdulillah añárttu ekkán doon accíl. Ehón Allaye añáráre ehón AK-47 átot ainné, añáráttu ehón tokoriban 7000, 10,000, 12,000 óre, ehón alhamdulillah Allaye añáráre 47 diyé, AK-47 añárar Ruáingar átot. Alhamdulillah, alhamdulillah, hoó beggúne añár báiyain ókkol. Ekkán añárttu doos uri no accíl átor mazé, ehón añárttu hátiyar aiccé né átot. Alhamdulillah, beggúne alhamdulillah hoó. Toi baade hátiyar aái baade ehón kaferóre ehón target gorér né no gorér? Gorér, beggúne hoó alhamdulillah hoó. Toi mor báiyain ókkol, te hétolla tuáñra iín zade nizam mari táko, tuáñra zi 25 zon asó, iín nizam mari táko, farilla Ruáingga iíne ham gorér. Goríbo yó, mumika goríbo yó, goijjé yó, goríbo yó, goríbo yó. Tuáñra híin mazé attack no lagaiyó. Hotá yían hoitó sair. Ar tarfore tuáñra zodi híin mazé attack lagot óile, tuáñra zi party banaiyó, híin óile tuáñra agottú moidanor mazé lami, tuáñra 25 zon zi foñyac ókkol asó, híin age uçó lamogói, murar bútore gologói. Murar bútore goli, murar bútore ziba añáráttu, añár Amirul Muminin asé, Amirul Muminin asé, ibálla dol ói ar tuáñra ibálla hotá báñgogói, báñgogói. Hotá báñgiyóre tuáñra héçe zai, héçe ek mac dui mac táki, murar mazé izu bizu zongolor bútore ek mac dui mac táki, hóraf gorénne, gom gorénne saiyóre, tuáñra partyr mazé bana manúic héçe golai do. Te golai dile toi Ruáingar gor, toi Ruáingar ham gorí faribá, kúndi faribá, toi abas kúli faribá. Zodi híin ó gorí no faródde óile, tuáñra Tunkinná aití, tui óitti, zeddún 25 zon asó, iíne abas morra social media mazé gal no kúliba. Zeddúne fonná no foredé híine gal kúlibo dé social media mazé. Fonná no foredé híine ham ó gorí dahár, kafer ó mari dahár. Hátiyar to hátiyar ó gaat asé dahár. Fonná no foredé híinor hátiyar, híinor gaat mazé hátiyar ehón. Alhamdulillah hoó beggúne. Te híine matibó de social media mazé, tuáñra mati no faribá. Tuáñra zella mati no faribá hon óile, tuáñra matita buli tuáñra añára 7 bosór, 8 bosór lagai diyóre accílam. Foóila dóri híin hísab goillé 70 bosór, híin la 70 bosór óiye, foñyac ókkol lagai diyé accílam. 70 bosór óiye de foñyac ókkol kessú gorí faijjó de asó? Uggúa hátiyar gaat mazé tulí faijjó de asó Ruáingar? Tuilló, há, tuilló. Fura Ruáinga ókkolore maribólla tuilló. Eke eke hó házar manúic mari félaiyé rifúzir kemot. Baade hoówa lidar mari félaiyé, Bijafor dóri cúru goró, hé mari félaiyé, hé Bijafor mari félaiyé. Baade mari félaiyé, hare hoilé, yiántu rifúzir mazé zaide Muhibullar mari félaiyé. Baade mari félaiyé, hare hoilé, añárar hagiyar komandar Hácimore mari félaiyé. Tuáñra hátiyar zuraiyó, hoóggua musolmanore mari félaibálla zuraiyó, mari félaiyó. Te tuáñra ham goijjó de ki? Hétolla hoitó saidde tuáñra, tuáñrar ham eddikká boro, foçot gólogói, corom laile ek gatama beggún gólogói, mikká beggún gólogói, mukkán sadi mikká didi beggún gólogói, ekkánor mazé, ar fura Ruáingar mazé social media mazé hotá hoiyaré no aiccó. Kiyólla fura social media mazé ehón fonná nái gine, fonná nái hoó duwa tui, hé fonná sára gine ham goríbo de, hoó de ehón gorér, ham gorér, goríbo yó. Hétolla hoitó saidde tui inor juab diyé, hotá beci ói zargói, mor báiyain ókkol. Hás gorí beggúnor sáte ziín añárar báiyain ókkol asó, activist báiyain ókkol asó añárar. Iíne fottí zone hotá iínor juab fín engori engori diyóre, etattú juab niyalo, tallai kessú dua sala goró. Ar baade te zodi juab sual di no faidde, tar hotáre bodiyóre, añárar dhandhale añára ham gorí zaigói, zeddúr añárar selai de, eddúr loi ham gorí zaigói. Allaye añárar sóolot dibo, añárattú Allah asé, añárattú kessú nái, añárattú Allah asé, Allah baade kessú nái. Allaye sáte añárar zeddúr ham gorá zaró, gorá baró, goríyum incállah, zetodin hoyat asé, etodin. Toi mor báiyain ókkol, toi etare hotá híkka gorí juab diyar hoiyar beggún aiyíbo buli acá gorír. Ar baki te hotá hoiyé de inor kessú eçe aga gujá kessú nái. Tar hotá hoiyé de inor hotá dam nái. Hotálla e hotá gín ze hotá gín hoiyé añí, e hotá gín tar hanot zafán gorí foóñsai do mor báiyain ókkol ba aró báiyain ókkole. Ar baki aró báiyain ókkol ziín asó, iíne sáde kessú tare juab sual gorí óre aiyó. Ete kiyólla juab sual gorá forer hoilé, Musolman hoóde íbar hotá mana foré, fúna foré, ete musolmanor zat diyóre, matiyóre aiyér, Allar uore te sóm háiyóre aiyér, añí iín no gorí. Te iín no gorí hoilé tattú sófai iín diyóre aá foribó, hoiyé de iínor juab diyóre aá foribó. Héte hoóde agottú sáde military magi sáde, military mari, Mog bagiliyaré, military mari, decóre uzu gorí, amattá Mog bari larái gorí mongor. Te hétolla hoóde sáde, larái gorór keéngorí tui añára Mog bagile milile sáde military ye maribó, Moge yó marer. Ehón e Ruáingga gín thái asé né? Híinor juab fén loiyaré aiyó tattú. E Ruáingga gín thái asé né fusár gorí soó taré. Te yían beggúnor asé, taré hotágan héçe foóñsaibo bóli acá gorír, fura beggúnore báiyain ókkol asé de iínoré, baade hotá beci óigiyé mor báiyain ókkol, beggúnottú mazarot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.